foreign, yuh hear? And if wi come a foreign, anything can buss off fi wi, yuh hear dat? 'Cause wi nuh deh yah illegally. Wi deh yah straight. Yuh know dat. Alright. Can you listen? A queen mi a par wid, a queen a wife. So any link easy fi jump off fi wi right now. Yeah. So nuh play fi di dem a down Jamaica, yuh hear dat? Yeah, 'cause nuh want mi hype, mi a go bumboclaat hype. Know dat. So mi a go hype show now. A di queen seh, do it and mi a do it, and mi never da hype, yuh know. Mi a go and keep it discreet. But now nuh want mi hype, a go and bloodclaat hype show now. Pussy, unu a get bookings. Right now, is a bookings mi soon get, just know dat. Anytime mi get bookings, all unu haffi go get delete off a Instagram. Yuh hear dat? Dat mi haffi tell yuh, yuh know what? Queen, big up yuh damn self. Dem cyaan stop yuh bumboclaat ting, yuh hear? 'Cause yuh, mi deh right yah so, mi just deh a gwaan normal, same energy. Do it. Take a shot. Do it. Can you give me a talk, please? Yeah, what you saying, my dear? Listen, baby, you see, all of what happened is a part of life journey. You hear that? What you mean? I saw thing come down, make me stronger. Listen. Mi a go England and mi nuh know which way fi turn from which way nuh fi turn. And Father God just guide mi through. Yuh see mi, 'cause Father God never guide mi through, mi woulda find bout mi wife. Tell di pussy dem go suck dem mother now. So all type of game weh dem a play, never da go, it never da go play straight. Just play lean, go suck dem mother. Who dem man? Fuck unu pussy. Unu a talk bout unu have man a Jamaica. Tell di man beat mi. Hard foot mi deh, pussy, come look fi mi now. I'm to dem. Bad like mi. Bad. 'Cause if unu feel like unu can run up mi office right now. Dwayne! Yo, wah gwaan? The live look pretty. Hold on, the J. The live look pretty. What's going on over here? Bring them on live. Bring them on live. All right, here we go. And share the live, share the live. A 10 a unu deh. So mi seh when mi come back, mi supposed to see about 100 a unu, yeah? 'Cause di star bumboclaat deh yah. And di queen a talk to unu. Yuh hear dat? One queen wave. Crazy, never lazy. Yuh hear dat? Never tell a lie. Oi, come down. One queen. And dem think a dummy queen, a real fucking queen. I want to dem. Queen, like dem want mi talk all a di bumboclaat deeds dem. Dem want mi talk inna night. Tell dem run up di bumboclaat ting to 10,000 people. And mi talk everything inna night if unu want. Do it, stop. Run up di live. Share di live, share di live, share di live, share di live, share. A first name mi come pon dis, a tell unu fi share it, yuh know. Seh share di live, share di live, share di live, share di live, share. When I deh pon TikTok, what wi seh? What wi seh? What wi seh? What wi seh, Jen? Taps. What wi seh? And roses. Taps and roses, taps and roses, taps and roses, taps and roses. My team, my team, my team, my team. Wi nuh deh pon dat. Wi deh pon share di live, share di live, share di live. If unu want hear mi talk tonight, 'cause right now mi nice. Look pon mi eye dem. Yuh see dem red? Yuh see dem? Hmm? Right now mi nice now. Fuck. Yuh know dat. What yuh mean? Enjoy yourself. Yeah, mi a come out a Wi-Fi now. Mi a mek one small meeting fi see if mi can get one. If mi can get one likkle connection fi Friday, yeah. Yuh see mi, 'cause some pussy nah talk nothing, yuh know. Only ting dem a talk, yuh know, shit, yuh know, yuh know. Know dat, 'cause at di end a di day, pussy. Memba, a wi seh, a wi seh what? Neck look good. A wi mek fi unu neck look good. Pussy. Know dat unu better dash it weh, yuh know. 'Cause if unu nuh dash it, as unu post it, mi a go comment pon it, bumbo. Mi a go unblock unu and post it. Know dat. Yuh see all a red shoes, a red and black bloodclaat Clarks, eh? Mi a go bloodclaat comment pon it and seh, pussy. Memba weh yuh get it from, bumbo hole, yuh hear? No bwoy and no gyal cyaan come pon mi internet and tell mi bout who. Memba weh yuh get dat from, yuh know, go suck yuh mother, mi. Go pon any bwoy weh mi gi anything. Weh a chat up, weh him big pussy gyal up pon di internet a chat, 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 shit. And come pon yuh ting and tell yuh seh, memba seh mi mek yuh get dat, yuh know. So at di end a di day, tell yuh gyal fi shut di fuck up. Or else I will shut her up my bumboclaat self. Do it. Get in di fuck straight, bredda. Mi never da lean pon none a unu. See queen deh? See a queen mi da lean pon. Yeah, a queen have every bloodclaat ting inna life. Yuh see mi? Yeah. Code. I want to know deh pon internet, but mi a carry pussy feelings and mi a dis and mi a, I want to know. Mi deh a foreign, bredda. Mi been know mi get mi visa before mi couldn't fight blood. pussy feelings. Hey, girl, unu carry cocky feelings. I believe that. Yuh see mi? And looking feelings, 'cause mi never did look unu, yuh know. Yuh see mi? 'Cause mi never waan juk unu. Suck unu mother. Hear mi a seh Hartford, mi done come a bumboclaat Hartford, mi show unu what time it is again too, yuh nuh know. Yeah, 'cause mi a hear bout yuh bredda pussy hole. Suck yuh mother, tell mi seh dat too. Yuh nuh know. Fuck di girl. Only thing yuh do a come pon internet and chat, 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 chat off unu bumboclaat. Dwayne! Run up. Hey. I want pay baby girl. Yuh know, come down. I want pay one queen in if a bwoy a bumboclaat fi come lift up a bumboclaat. Yeah, man, we know that. Mi seh mi lift yuh up now when mi buy fi 250,000, 256,000 now dat. Know dat. Oh. Mi deh deh how long and mi nuh waan lift yuh. I want yuh know mi lift dat. Mi send di old gringo fi go lift yuh up. Do it. Know dat. A matter of fact, before, a matter of fact, di dog done lift yuh up already. Do it. Oh, good. Dat a do it. Dat a do it. Dat a do it. Hey bwoy, if unu feel like unu can ramp round di queen pussy, 'cause mi know unu deh pon di live, yuh know. Fuck up. Just fuck up. Just $20 alone, bumboclaat. Remember mi telling yuh. Just $20 alone, US dollar, yuh know. Yeah, inna real life. Mommy love you. I know you don't like that, but I gotta talk it. Want hear some bwoy feel like mi ting a chatting ting. Eh? Mi ting a nuh chatting ting. Right, if a bwoy a book mi now, and him nah put this pon mi table, hey bwoy, a cuss mi, 'cause don't book mi, yuh hear dat? Dat mi a tell yuh, 'cause mi and di queen hot. We trending. Don't want dat. Anyway, yuh go pon di internet, yuh haffi see queen or yuh haffi see king. And di king name Dewey Dan. Deaf? According to Jay. Can I speak? Wah gwaan? Yuh love mi? Wah gwaan? Mi seh if yuh love mi. Hello.